sebenarnya udah lulus orangnya. Aku semester 6. Enggak. Bener dong, aku semester 6. Iya, tapi kan udah mau wisuda kan? Tapi semester 6 Enggak lah, udah lulus. Belum sih. Udah kan udah sih. The hell cares? Tebak ya, semester 6. Semester 6. Tapi dia udah udah sidang. Terus tanggal 6 dia wisuda. Itu termasuknya lulus. Udah lulus. Alumni. Bentar lagi alumni. Nah, ini kita tuh parkir di FIT, tapi FIT penuh banget. Jadi kita ke FIK. Ikutin terus guys. Nah, ini tuh acara Telkom University Anniversary ke berapa? Ke 34 tahun. Guys, banyak karangan bunga. Nah, sebelum masuk kita registrasi dulu di situ. Terus nanti masuk kita pakai kayak gituan. Tumben banget TUCH ada kayak begituannya kayak di kereta tuh. Mereka niat Telkom. Itu bagian bazarnya. Mataku bengkak. Gimana Kak Clara? Sudah bisa? belum. Sini lemot banget. Lemot banget guys, di sini emang serame itu sih. Soalnya nanti ada konser mahal ini juga. Cuman kalau mahal ini tuh kita bayar 40.000 ya kalau nggak salah. Dan nanti gelangnya tuh ditukar ke sana. Cuman kita nggak beli juga sih. Dan udah penuh juga. Kita lagi nyari merchandise guys. Terus tadi dapat dari kita mau main game cocok gambar. Jadi di sini ada banyak banget stand buat lamar kerja kayak isi barcode untuk drop CV. Nanti kita bakal di screening CV-nya dan bakal dipanggil kalau lolos di screening. Ada banyak banget standnya, jadi ini kita ambil yang sepi dulu untuk bikin tag video. Nah, ini kita udah di luar gedung TUCH lagi. Cuman ada beberapa stand yang dia tuh bukanya siang, jadi kita bakal balik lagi. Cuman kita mau makan dulu. Terus di sini ada foto booth gratis. Dari yang kita registrasi di depan itu gratis foto booth di sini. Kita lihat barang apa? Merchandise. Banyak banget nih merchandise. Nanti kita unboxing guys kalau udah beres. Kita lagi apa? Kita mau foto booth. Tuh. Mana? Guys. Kita lagi ngantri foto booth. Dan ini bagus loh guys, fotonya. Ya, bagus. Kenapa harus why? Sabar Bu, Ibu sabar Bu. Jadi kita mau sholat dulu di FIT. Kamu sholat dulu. Emang Kak Clara sholat? Kamu Oh. nemenin. Oke, iya. Nemenin guys. Sholat dulu, habis sholat kita mau nyari makan di Market Day-nya. Habis itu nanti kita balik lagi ke Career Days. Itu tumben cahayanya bagus banget. Iya kan? Iya, aku jadi kayak anak kuliah nanti. Iya. Oke guys, see you. Oke, kita udah ada di FIT. Kita milih lantai 4 untuk musolanya. Emang ini belum bisa digunain? Udah. Oh, Udah bisa. jadi 2 sekarang. Liftnya 2. Wow, FCT itu 2 guys. Iya. Lift yang sebelah sana dimatiin. Oh, Soalnya boncos kalau semuanya dinyalain. iya, karena kan aku bingung. Jadi ini gedung kuliah kita. Tapi lebih seringnya mostly di GKU. Iya, mostly itu kan. Kayaknya kita mau anak GKU sih. Anak GKU. Anak nih, kita tuh anaknya FIT, Tapi seringnya di GKU.
Ya guys, jadi kita mau ke market day. Kita habis sholat, kita mau makan. Kita mau hunting makanan. Hunting makanan, pokoknya tungguin terus, stay tune. Kita udah di market day guys. Beli keju aroma. Sedangkan tempat market day itu luas. Dan kita sekarang lagi di depan BTP-nya. Kayaknya cuma di sini. Iya, rata-rata di sini. Hai guys, aku dapat tumbler dari main di Huawei. Terus ini ada ambasador Telkom nih guys. Halo guys. Suaranya lagi habis. Ya. Ingat kan ini Kintara yang suka nge-vlog sama aku di YouTube. Aku lagi konten guys di sini guys. Jangan lupa follow Instagram aku aja. Sama Instagram Telkom University. Oke tuh di note ya guys. Nanti aku taruh Di bawah. Bye bye. Nah, aku baru selesai dari job karir day sama market day udah selesai, dan yang malam itu acara konsernya yang ada mahal ini dan lain-lain sebagainya. Jadi kayak udah pada mulai di clear area gitu sebelah sana. Dan kita mau ke FIT lagi karena mau nemenin Kak Clara untuk ke LAA. LAA apa LAK? Di bawah kan. LAA. LTT ada? Kan AA TT. Hai guys, kita beres dari Telkom. Kita lagi makan di Groi. Ya, nasi goreng ikan asin. Nasi goreng, oh iya. Kita makan dulu guys. Nah, Groi itu posisinya ada di bundaran Telkom. Jadi di situ tuh ada, terus ini ada 2 lantai, terus ada biliarnya di atas. Nah, ini tempat pesannya. Dan di sana bagian outdoornya, terus ini makanannya. Di pub ke siapa? Siapa yo? Ke cowoknya dong. A few moments later. Halo guys, jadi ini aku baru pulang kuliah ya, masih pakai ini habis sholat asar. Aku itu kemarin lupa unboxing, lebih tepatnya lebih kecapek sih. Itu kan aku ke Karir Dash itu dari pagi sampai sore sampai maghrib. Jadi aku tuh lupa bikin video unboxing hadiah-hadiah yang aku dapetin di stand-stand perusahaan-perusahaan yang ada di sana gitu. Oke, sekarang langsung aja kita mulai. Oke, yang pertama aku dapat main games di Astra yang mana ya aku lupa. Pokoknya Astranya tuh warna biru aja. Nanti coba kalau aku sempat aku masukin ya foto perusahaannya. Aku dapat payung, alhamdulillah. Karena sebenarnya aku nggak pernah pas main game di sana itu aku nggak yang berharap aku dapat hadiah bagus apa gimana. Pokoknya kayak aku dapat apa aja alhamdulillah, karena menurut aku itu cuman have fun aja gitu di sana. Dan alhamdulillahnya aku dapet payung, dan kebetulan payung aku itu rusak di kosan, payung yang kecil kayak gini nih, dan aku dapet payung, alhamdulillah kan. Lalu aku ini brosur sih. Lalu aku dapet ini pouch dari Live at Protelindo Group. Jadi sebenarnya ini tuh syaratnya cuma nge-follow akun mereka, terus kayak kita milih aja mau buku buku catatan gitu atau pouch. Tapi karena aku lagi butuh pouch, karena kalau buku-buku kayak gitu aku udah banyak, jadi aku ambil yang pouch deh. Oke, kita lanjut ke hadiah berikutnya. Nah, yang ini aku dapat dari mainan spin gitu. Aku dapat snack ini dari Multipolar Technology Group tuh. Jadi follow Instagramnya, terus kayak kita ikut spin. Nah, aku dapat snack, alhamdulillah. Aku ke Digistar, kayak Living Telkom gitu. Aku main game, kayaknya ada videonya ada kan? Setahu aku ada, aku ngevideoin deh. Ini aku dapat lanyard, lumayan, kayak keren aja gitu. Semoga juga bisa kerja di Telkom ya. Aku ke standnya Array Outdoor Gear. Aku ini nge-follow TikTok sama Instagramnya, terus
disuruh milih mau pin, gantungan kunci apa stiker. Aku pilih pin aja karena kalau pin tuh bisa ditaruh di tas gitu, kalau gantungan tuh kayak bosen gitu. Jadi pin ya. Aku ke Alobank. Di Alobank itu kita kayak download aplikasi terus kayak disuruh registrasi gitu, terus dapet tas. Ini tuh tas kayak buat belanja perswalayan gitu, tas reusable ya. Jadi karena aku belum butuh banget jadi nggak aku buka ya guys. Pokoknya tasnya tas-tas yang kayak di Shopee gitu loh, tas-tasnya kayak gitu lah pokoknya. Terus aku ke standnya Rapid Teknologi. Di sini aku ini nggak main game, nggak nge-follow juga, nggak apa, pokoknya kayak cuman minta terus dapet pulpen sama buku. Jadi kayak lumayan gitu loh. Dan bukunya tuh nggak ada grade-nya, jadi kayak kita ini bisa aku pakai buat media, saran aku menggambar atau lain-lain sebagainya kalau butuh. Ini yang paling gong sih. Aku nggak nyangka kalau misalnya aku dapat hadiah ini. Ini dari Huawei. Kalian semua tahu aku dapat apa? Alhamdulillah aku dapat tumbler portable coffee cup. Ini bagus banget demi Allah. Kayak Allah tahu banget aku lagi butuh tumbler yang kayak cork circle itu, yang pokoknya kayak besi-besi gitu yang bisa naruh es kayak gitu. Dan aku dapat secara gratis. Jadi ini tuh main gamenya kayak lempar-lempar bola gitu. Nanti kalau poinnya bagus dapetnya tumbler, kalau poinnya nggak bagus atau nggak kena dia cuma dapat buku kayak gitu. Oke, kita buka ya. Taram, lucu kan? Ini sumpah, ini bagus banget demi Allah. Terus bawahnya tuh kayak ada karetnya, jadi kalau kalian taruh di meja tuh nggak licin gitu. Terus nggak yang alay yang tulisan Huawei gede banget itu, tapi kayak better together. Terus ada kayak gininya. Terus kalian bisa lihat kayak gini, ya kan? Bagus banget kan? Alhamdulillah ya Allah, aku dapat ini. Ini pasti aku pakai, aku bawa kemana-mana sih. Dan yang terakhir adalah aku ke Job Street. Job Street tuh nggak buka lowongan, cuman dia itu ada kayak kampus ambassador. Nah, aku tuh rencana pengen ikutan, doain ya insyaallah ya guys ya. Terus ada main game juga, kayak kita tuh nge-download aplikasi Job Street, login dan lain sebagainya. Terus baru dapet pin, nge-spin gitu. Dan gongnya adalah aku dapet tote bag. Pokoknya yang paling gong tuh ya udah dapet ini. Ini tumbler sama tote bag. Ini tuh tote bagnya berguna banget buat aku karena lihat ini ada kantong-kantongnya, terus bahannya juga bagus, bukan tote bag yang abal-abal gitu deh. Enggak, yang gong tuh ada 3, tumbler, payung, sama tote bag, karena itu yang emang aku butuhin banget. So guys, itu aja kegiatan aku selama career days di Telkom University, Market Day, dan acara Telkom Anniversary yang ke-34. Hope you like it guys. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Terus komen aku mau bikin video apa lagi. Kalian mau nonton aku kalau aku bikin video apa? Room tour lagi, tour Telkom kah? Telkom University atau apapun, komen aja pokoknya. Nanti insya Allah aku buatin videonya buat kalian subscriber tercinta. Oke? Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.